हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Radhika was completely immersed in joy when you embraced her and explained to her that the long delay in meeting her and the Gopikas was due to the frequent clashes with the enemies. தசகம் 84 ஸ்லோகம் 6 எளிய அர்த்தம். ராதிகா உம்மை சந்திக்கவும் கோபிகைகளை நீர் சந்திக்கவும் ஏற்பட்ட நீண்ட கால தாமதத்திற்கு எதிரிகளுடனான தொடர்ச்சியான மோதல்களே காரணம் என்று நீர் விளக்கமளித்த போது ராதிகா உம்மை தழுவி ஆனந்தத்தில் முழுமையாக மூழ்கினாள். ശത്രുക്കളുമായുള്ള തുടർച്ചയായ ഏറ്റുമുട്ടലുകളാണ് തന്നെയും ഗോപികുമാരെയും കാണാൻ ഇത്രയും വൈകിയെന്ന് രാധികയെ ആലിംഗനം ചെയ്തുകൊണ്ട് നീ വിശദീകരിച്ചപ്പോൾ രാധിക പൂർണ്ണമായും അതീവ സന്തോഷത്തിൽ മുങ്ങി. Sriman Narayaniyam Dashakam 84 Shloka 6. Ripu Jana Kalahaihi Punaha Punaha Me. Ripujana Kalahaihi Punaha Punaha Me. Ripujana Kalahaih Punah Punarme. Ripujana Kalahaih Punah Punarme. Ripujana Kalahaih Punah Punarme. Samupagataihi Iyati Vilambana Abhut. Samupagatai iyati vilambana abhut. Samupagatai riyati vilambana abhut. Samupagatai riyati vilambana abhut. Samupagatai riyati vilambana abhut. Ripujana kalahai punah punar me. Samupagatai riyati vilambana abhut. Ripujana kalahai punah punar me. Samupagatai riyati vilambana abhut. Ripujana kalahai punah punarme. Samupagatai riyati vilambana abhut. Iti krita parirambhane tvayi drak. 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 Ati vivasha khalu Radhika nililye. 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 Iti krita parirambhane tvayi drak. Ati vivasha khalu Radhika nililye. Iti krita parirambhane tvayi drak. Ati vivasha khalu Radhika nililye. Iti krita parirambhane tvayi drak. Ati vivasha khalu Radhika nililye. Ripujana kalahai punah punarme. Samupagatai riyati vilambana abhut. Iti krita parirambhane tvayi drak. Ati vivasha khalu Radhika nililye. Ripujana kalahai punah punarme. Samupagatai riyati vilambana abhut. Iti krita parirambhane tvayi drak. Ati vivasha khalu Radhika nililye. Ripujana kalahai punah punarme. Samupagatai riyati vilambana abhut. Iti krita parirambhane tvayi drak. Ati vivasha khalu Radhika nililye. Ripujana kalahai punah punarme. Samupagatai riyati vilambana abhut. Iti krita parirambhane tvayi drak. Ati vivasha khalu Radhika nililye. Ripujana kalahai punah punarme. Samupagatai riyati vilambana abhut. Iti krita parirambhane tvayi drak. Ati vivasha khalu Radhika nililye. Ripujana kalahai punah punarme. Samupagatai riyati vilambana abhut. इति कृतपरिरम्भणे त्वयि द्राक् अतिविवशा खलु राधिका निलिल्ये।